Хурлахлык бар, Шурла уйхин вуники мерженче, чеваш шенри, хирарамзин канажин ердюши, Ольга Зайцева, пурны шрану ирлче. Халықпа бір жілге тұпма білеген, ұжы білі херарым кешуін берге елдажы сием. Чевашын рей херарым зейн канашны ерцы бұма ағалден шанман индена. Пулдаруллы да пужаруллы херарым зейн, ача амыш зейн шыбебе бұрынны Ольга Зайцева, пірвақыт патшалық канажын, социалы политика басывылық сықлавен, физкультура ба спорт комитетне дедіцадына. Украины рей Данец тұрхенже жүроза юснеске, сагырвонны мұш жылзенжек чевашыне күшса келіне. Шене жубашкарда теплензе, халық ішне күленне. Чеваш республикин сывылық сықлавен тавадевичлі ішченне, шүрлан вынулты мұшынче, чеваш патшалық филармонии уменьшить в унозе хитре юлашки чула озадеш.